pia mo e kauifi. Ane koe ko mawangona aere o e fiafia. Lolo tongani, motol ko ia ere tio, koe ki tamai e ki ko si laka mai ki tua, ke moa. Iyo, o koe ki kehe we koe ni e tolo ai a matanga. Se lue mai hange ha folau tahi kauifi he lolo tongani kake tai hata hai e tutonu e tuma na upato kinema ya mona tahu kauifi na korisko tupo mehe vatakola api kotolo Alo mai ya kau no tau ni kulai ni mua ai a koe kauifi e funga stage. Noa wherewai kau koe whanau ako taurua. o nawi lalo ia i e whuriki o e holo. Koe kauifi ai korisko tukou. Koe kulupulu akia kumna ulolotonga e New Zealand ki nau tolo. Teu e sivifi. Ka koe konga kulupu hono wape eni. Malo whaifi. Yo. Ki wewe mai pe kauifi a matanga. Tupuanga ia tue moe mama. Iyo kumawa ya fefia a konferensi kakato. Ina tolgo to ape kau kwafuponga, kau paloti. Ina tolo kau me ka fanongo pe. Moe family hono katoa. Sia pa moe fonua. Koni ko laka mai kau tangata. Iyo. Fakatonu pe ki he pasi. Alu moe haka. Koe tivalahi eni, talanoa kia ia kau koriskutuku. Prevea plu. Koia, tau mua ia, play fair pe blue. Aho o e fefia. Poki atu whanau i fi ki o nau ngai no fuanga. Tō atu nau ngai i mea i fi. Iyo moni lau ai punake. Keta sea lue mo ai ai rea. Solo kwaneki.
Io ko to tolu ni una ula ka maki mua. Ka o solo ka neti ia. Hoka tu hoko le re to be so ko I fe ko risko tu po. Maria bida nga he longa fa na o we mai matanga. Ifi ai korisko tu pou. O tonga whahau koe whakewhia o aho I he konfensi. Whamawhana pito tare niti o whanau. Kio o ngona re o tue moe mawava. I he matanga. Wahau ko mai e prea ko tau wahau mo piro rewu. Mea maari e whulau a toloa ki New Zealand. Kana umak warewa ngahi ka wifi I tonga tapuni. O ware hapa ia. Tu ai pe ka wifi a toloa I e. Ke ulakia pa moe wa. Malo ka wifi. Ke ka ufai waini pe me he korisko tu kou. Saiva ai tama e tini ana ko tonga haka ko bifisi ko risi ko ko ya ko tamaki panau tamata yo awa Solo te la vai porque si io non la che non fa bene no fanno no che mai non pensi si colonna poi quando mi fa tutta la tua prima te pea non mi fai poca poca che causa e solo te la vai porque si io non la che non fa bene no fanno no che mai non pensi si colonna poi quando mi fa tutta la tua prima te pea non mi fai poca Via o conferenci tabu apena e tue me baba ai matanga ya mai dai ne pisati pare ai panau bela mafana ai kau conferenci takato I Hawan koe tapu ni ne fa via o sai che aquí anga que te coeca kokela que toi ave Kai mita tau e whai vai lalo I whariki o e holo. I funga se siko mau mai ki ai e kau nako ia. Ai korisko tukou. Maria pito e tek whai vai whanau. Maria. Eu fai aqui, se vai Lato pare, I matanga, tuko to tulunga mehenga turiki. Kapas mai mo katonu mai ki whanau. Malo. Lava ia ai. Kata ki tuma o pe ai o le vai hoki tua. Ta un tatou ki mui, ka hoko mai e whanau ko e ki mua. No fuma o pe whareni, kore atu oa e te hoki tua. Kata hoko ke funga Stacy. Lotonga fotu tu e mako.
Iyo koe mako ni ai whanau ako i he funga stesi he rotongani. Me i ofi ki he toko tolungo fulu. Ai kau whai wako ni tamaki whanau Koe whanau koe ni ui he funga stesi. Koe whanau akapulu sini ia ai koris kotopolo. Ukata kau pas pasi mai. Tako ia, koe timi sini ai ni ai ako anga. Timi sini ai ni ai koris kotoloa. Mutol ko ya ko mo bakay may live stream mo me mai ki fai ma lolotongani lotonga whakahoko whanau wainga kako timi akapulu sini ai koris kotupou ai mako i he funga stesi oku whakamawhana pe aku whakawhiawhia. Iyo, takatai mai he ngai whanua o e Pasifiki, ngai whanua kau ngā api. Wai mai timi sini koris kotopou matanga. Velai pe mo matua tau whanau. Mariela. Nga unu mai koris kotopou i he ngai whanua kau ngā api. I he ngai otmotu o e Pasifiki. Mariela hinoa ngai toloa wei mai mo e matanga ma whana apito neo ngai ki e mokomoko e whiawhini. Ko tau whanau form 1 i eni. Whanau form 1 i eni i he koris kotopou. Deu ke whai. Iyo lotonga whakatutu ki nau tolu i mua laine ua pe. O tupe ua tau whanau ako i toloa. Koki nau tolu ene tau ako e tau maprimisi, tau whahau manu mataongo, nengo kakene mea mai. Kako nau tau ako ene peko kalasi ene. Maro, kore whamore atu, ua maa whanai, whanau uia. I re pasi pe mua.
Iyo, toi furihi ai fasi. Toi omi ai fasi lahi. Furihi ai fasi, toi omi ai fasi ke tutuku aki pe moe matanga. Modol koe mo wakai mai ki holo hakoanga mo holo fataanga korisko kunsa lote. Fafia wakai at ke fofonga hoi ki conference kakato. Ina tolo si matua tau whanau ke mea pe whalanglangi tama pinisi kalauni tama ko tupauto au kalala prinsesi snaitakala kita hime kuini nas pau tamo Maro tamea. ala malu mata aho Kedo ke faiwa. prinsesi nanas pau prinsesi Charlotte Pilolebu mo fare ha ama hefo ke malu pe ngahi tunga ke toka pe merino pe mo fia i he whawhiawhia konferensi koe te awini o konferensi. Pea ko centurioni konferensi ko tau whahistoria, pea ko kawai i he ngahi aho, ko hai ha whamiri e tae whiawhia. Koloa, kakoha koloa. Koe whaiwa ta mehe koriskotu pou, ko moani e ni. Wisa he uelo, camoela, o falate ua, e fala Koe hiwa kogenio e tamatui. mea e tangata, i he vai kopuna, matapa o na kau, he kolafo tua, mahiki e ma, i matangi mali e matama. Maria pido no whakai mai he pulonga i whanau pōpuani. Ko mawhana e tahine prinsesi Sinaitakala. Pe whoki ki a prinsesi Mataaho. Rai malu Mataaho. Aunu mai, tohi koe tau ako e ni. O ene eiki. Wisa e huelo, camoela, o fola te fua, e fala Oku tai Maria i whanau ako me koriskotu pou. Tau ako tama prinisi. e vai kopuna, Tau wahau man e Mataaho. matapa o na kau, e kola Prinsesi Rai malu Mataaho. Mea mai ke kua pare. I matangi mali e matam, i e otu pala. Maria Vito, ai haka ai whanau. Longai whanau pōmuani. He university, i e otu matiketika. He university, Malo. i e otu matiketika. Lea e lo koni, i he kakala, la viki, e makamaile, e toianga e miniti, e he kive itatalo, e moia lo itala, e he lausi, e talakiaka, kautapu, e kita kau no me moe feki tete, e fine o i pope, tuku o tue, e he koe tangata o e whakate, e awi. Asi e kolope, e asi he ata, asi e kolope, e utu fonua, ori ukawa, kua o sisila i ke ni pela, laula ne mahiki, i funga fere toa, si teni hila kua i meiri ete o wha, asi e wawa ono whakailonga, koe makama anu e ngā ikua,
e koe utu tohi o e tala o tu me e koe aho e tonga e aho koe aho e tonga utu whanua oriu kawa ua o sisila i ke pela laula de mahiki i funga fere toa siteni hila koi i meiri e ofa e asi e wawa ono paka ilonga koe makama anu e ngā ikua e koe utu tohi o e tala o e as koe ao e tonga e ao e me koe ao e tonga e rea e lotoni i he kaka Korisiko tupou. Koe tapuni o e whawhiawhia aho. Ko tau koloa ia.